O kanghon kaso nang henlo, ne pharlo. Kanghon kaso nang henlo, ne karjonglo. Neli aphrangsi nangliphan arjuji lake, non la mo osomar la, dondom dandan achichi chacha la, arta ke-ong muchechet, mate la, sar muchechet atum, mane, jasemet pet ke la non, keso ke-enji pu, mane, chonjam chonpro, lahai osomar atum aphan, kosonsi keso ke-en nangji ma lapen kosonsi arloso kechingki nangji ma nangli, laso alam aputhak, asapso than-ikji ma. Oh no! Than-ikji. Non malom osomar atum penang an risomar aso atum arloso chingkiji pulote aphrangsi sikhor cho nangji. Acha. Biri mong nangji. Acha, acha, acha. Lapen ari bethe la neli ason tattoo chetong nangji. Acha, acha, acha. Anke arloso chingkipo, arloso atum aning hang-olo. Lapen, lang hatot along gari do nangpo. Bike hai hadi. Second hand sitame chenam nangpo. Anke arloso atum ne chingkilo, aning hang, oh, sopinso ke hem plang obo. To, choro la nangli, labangso alam aputhak, klardak pen than pachinipo. Oh, lapen dothulang, lapen arta alam abang nangli than detha, ko-an arta pensi chingki nangji ma, lapen ko-an arta pensi, arloso ke-en nangji ma, lasi laso alam aputhak nangli asapso than-ik detha. Oh, nangli bang la speaker bang nangli huan pono athe arjulong nangji. To, to. Arta ke lalo. Pinso atum pulote, la 13 years, 14 years pulote, anpar ke hala, smartphone non malom kedo mati di la use nangpo, anke phone chingki nangpo, anpar ke arloso number kangtunsi anke chingki nangpo. Anke chingki nangpo, acha, keder nailo. Mane keder kepraplo, mane la 16, 15 pulote van nangpo. Athe non malom ke akai adim thihek tema. Endap ong me-onglo. Ako en vek nangpo. La 15, 16 pulote hadi. Lalo. Mane la 15, 16 years pulote mane en vek nangpo, Oh, lalo. Oh, mane en vek vek pulote pine kesiksak dokok ma, ma, koson? Oh, kasiksak ke lalo. Akai adim thihek. Oh, no! Oh, asomar jakong chicholong ne dena pian. Oh, mane kai alam do, Oh, di. Kai alam do. To, to choro lo te, de. Ko, puthot nangli damthu nang, mane la jasemet pet pen non malom la arloso osomar atum sitame, amahang thekplot pen mate la ningkan kep, ningkan kre-isi arta an le dunlo pulo tangte, kopi pisi klem nangji, lapen kopi asonsi thek nangji, labangso alam aputhak nangli asapso than-ik tha. To. Hello, arloso osomar atum pulote, lalo, thek nangji ke. Aphrangsi school dun pute ma bihek pen, apei apo atum toi dunpo, anpar ke dunpo, anpar ke class 1, class 2 te, anpar ke amen chetok theklo tema, anpar ke school dun nangnelo. Dun nangnelo, anpar ke message tok theklo, anpar ke phone chingkilo. Lalo. Anke aphrangsi, bhere akam thek nangne. La hem arkok lo ma, an ketun la an le thek nangchoklo. Nangnelo, arloso osomar ke. Mane, halahai pirthak kethak. Lahai thek nangnelo, ya lo, di. Lake bojar alongsi do, anpar ke apinso aphan Bangalore badunlo ma hajira baklemlo. Bojar along panam damlo, lasi lahai ke, ne arloso osomar ta charli le. La an ketun, la lang kesok, la hem hong karkok la an. Kachok. Chok, di. To, choro lo nangli kematha mesen pen labangso alam nangthan apot. Lapen ke lalo, ke non puthot hala pinso atum sitame ba pinso osomar atum sitame. La alanglitum sitame kosonlo. Laso alam than mane same question lo. Pinso osomar atum lote laplo. Vanpo, arta ave pen vanpo. Pi apo along choton dunlok pute ma jo. Sabun ave, jangthu ave. Lalo, chohangpo anpar ke, asomar not banghini dolo pute, hajira chodunpo anpar ke, Bangalore tame nane Kerala dunpo, lalo. Te laso alam aputhak ke ekdom me-ik senlo ke di alam abang ke la. Me-ik senlo. Lasi pirthe subi nangpo pu lo bo nang. Lasi subi nangpo. To, to, choro lo. Te endap ong nanglo, akai adim thek. Kalang di. Amo pen pubom ason ekai alam do. Di? Ekai alam do. To, choro lo di. Te puthot angdeng damthu nang, puthot question. Tangte la non, JKYF mate Zonal Karbi Youth Festival, jasemet pet pen kenanglelo. Lasi amo pen neli nangkarju, non la osomar mane la arta ong muchechet mane jasemet pen de, jasemet pet ke la chonpro chonjam atum, lahai osomar atum, non JKYF ahut alanglitum mane boyfriend girlfriend si alangtum juidunpo tema, lasi laso ahut kejuidun ahut alangtum pi pisi klem nangji, pi pisi dam nangji, lapen alangtum kosonsi do thakji, lasi nangli laso alam aputhak lata asapso bak nangthan-ikji. Girlfriend boyfriend dote lalo. Dun nangpo, juidun nangpo tema, ari abang ke mane, ari abang ke di, mane, lason chekai chom nangpo tema. Anke la, jo an kingsam dugi tema di. Anke kingsam ongpo bala abang bang, cheper hoipo tema. Anke ladak pen aning kingsampo chedokpo tema. Anke pinso abang ke anke, anpar ke aning dok-etpo tema jo ahem cheponlo. Anpar ke hadak ahem lerok ke api apo aphan ke. Jo pa nangmun pi chevandetlo. To, to, choro. Ado thulang ma? Alam abang ke than thek-o-e. Anpar ke anke arta avepin lang tema pinso abang. Anke vandet aphi ti kepu lang. Api apo atum ta thondam kong nang ta hangno po jo. Acha, acha, acha. Anke padokokpo, padokokpo. To, to. To tangte choro lo. Nangliphan ta, neli heloving pen amo vangve reporter pen neli nangkarju apot tema, kalang, to lasi chorolo nangphan dei. It's the motherfucking D-O Double G.